Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota os, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb sawv daws rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Kuv tsis tshua hais xov xwm tawm rau hnub Monday tab sis zaum no kuj yog thawj zaug na kuv muab tham tawm nyob rau hnub Monday 3 hlis ntuj vas thib 17 os. Nqe ib no kuv los tham me ntsis nyob rau hauv Suav teb na npaj no, nyob rau hauv teb chaws Suav no mas nyob rau lub 3 hlis ntuj 17 no lawv kuj los sau me ntsis li no. Lawv sau lus Amelikas mas lawv sau hais tias Why civilization no initially eye on major, okay, civilization nyob rau hauv no mas nws tias initiate matter to human progresses. Ces npaj no lawv kuj los xav txog qhov hais tias tam sim no mas Suav thiab Greek na ob lub teb chaws no mas yog ob lub teb chaws uas muaj pab vaj ntau rau peb kawm. Tsis hais txog uas tej kas moos tej ub tej no tib si os. Ces yog li ntawd no rau qhov tias nyob rau ntawm tej kas moos li sawv daws los sau sawv daws tej lav thaj tham ma nus no mas yog koj muab xwm mus ces nws poob rov qab rau ib daim lav thaj tham ma nus qub qub nyob rau hauv Greek thiab no. Ces npaj no nws los nug txog hais tias why global civilization no nws initiative matter to human progress ces txhais tau hais tias cov pab vaj ntawm neeg no mas nws ib tiam zoo zuj zus na, xws li Hmoob hais thiab, yog hais tias txiv nce zeb ces tub nce tsua ntag no thiab os. Ces qhov ntawd yog li ntawd na. Mas nws kuj los piav me ntsis txog rau ntawm qhov hais tias Suav pab thas pas thej xim no mas nws kuj los mus congratulate na puas yog rau Greek, nyob rau pem Greek ntawd mas lawv kuj tau tus nom tshiab thiab ces lawv kuj ho qhib muaj ib lub uas nim no center rau lawv kawm txog Suav thiab os. Ces yog li ntawd ces nws kuj los muab cov no khab nyaim, ces nws kuj piav rau tus pab thas pas thej tshiab nyob rau hauv Greek hais tias ntev mas tsis hais lauj, tab sis 2000 xyoo los no ces hais txog ntawm lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws uas Greek ces nkawd yeej muaj contribution rau peb lub xam khum niaj hnub no no na. Ces yog cov lus no ces nws piav txog tej yam zoo ib yam li Aristotle pom Magna Carta pom tej no cov ntawd na. Ok, kuv tham li no rau peb. Nqe ob, Suav thiab Hong Kong, piav txog Suav lub Hong Kong. Hais txog Hong Kong no ces lawv kuj piav me ntsis li no na, hais tias tam sim no mas Suav av loj no nws kuj tau nchuav nyiaj nchuav nyiaj, thum nthe nyiaj tuaj rau hauv Hong Kong kom ua lag luam, xws li nchuav tuaj mus rau hauv yog 3.2 trillion na, 3 lab thiab 200 tawm phav lab nyiaj dollar tuaj mus rau hauv Hong Kong kom Hong Kong ua lag luam. Ces yog li ntawd rau qhov lub sij hawm uas no yog ua cas pem ceeb thiaj nchuav nyiaj tuaj li ntawd? Rau qhov tau lub vas nas thiv tag los no mas Amelikas teb no cov lag luam poob los mus tau muaj li plaub tsib hnub tag los no na. Ces yog li ntawd thiaj li muab tham me ntsis li ntawd hais tias lawv cov lag luam tim Amelikas no poob. Ces Suav kuj npaj ua kom Suav nce no. Ces yog li ntawd no mas cov nyiaj no lawv coj tuaj no coj tuaj tso rau qhov twg? Nws hais tias coj tuaj ua lag luam thiab for foreign exchange antitrust management. Ces npaj no lawv coj tuaj no ces lawv coj tuaj tso rau ntawm cov chaw kom muaj chaw sib pauv nyiaj mus los no tiag. Ces lub no lawv phab nej twg yog phab nej tau kiag cov nyiaj no no ces hais tias nyob rau phab nej ua overseas office no na. Ces lub hom phiaj ces yog lawv coj tuaj mus diversify lawv cov resource no mas txhais tau tias lawv coj tuaj ntawd lawv cov kas loos thwm lawv tsum muab khab nyais kom tau rau txhua dab txhua fais uas lawv ntseeg hais tias cov nyiaj yuav los rau thaj tsam no thaj tsam no li Hmoob twb piav nej zaj dab neeg Hmoob ntawd tiag. Ces yog li cas los yog hais tias Suav yeej yuav tsum luag ntoo los rau khej no ces lawv yuav tsum mus txua lawv cov dab xyoob cuab rau ntxhw luam ne. Ces yog ntawd Suav ua zaj ntawd no na. Thov txim na. Tag no nqe peb no tham me ntsis txog Suav thiab Russia, hais txog ntawm Suav thiab Russia no mas Russia tus lav thaj mus tris kas xuas tam pas thej kuj tau los tham me ntsis hais txog ntawm kev phooj ywg Suav thiab Russia. Mas lawv kuj hais tias kom ignore the nuisance. Nuisance no mas thwm hais tias yog hais tias koj thiab kuv ua tau ib lub tsev na, wb nyob sab kev sab tim no, es yog nyob rau wb sab tid, sab kev sab tid nws yug nyuj los yog yug npua, ces npaj no thaum cua tuaj tim wb mus rau tim nws ces koj thiab kuv wb nyob no ces tsuas nws hnov wb tsw kawg los tsw pa taws tsw paus tej ntawd xwb. Tab sis sab thaum twg cua hliv kiag sab tim nws tuaj rau tim wb ces tsw quav npua ntag no na. Ces lus Amelikas qhov tias tsw quav npua tuaj rau wb li ntawd no ces qhov ntawd hu nuisance no. Ces npaj no yawg uas Lev Lom no hais rau Suav hais tias kom nej tsis txhob ntseeg qhov nuisance niaj hnub no tawm nyob hauv xov xwm no no na. Txhais hais tias, yog kuv txhais mas kuv txhais hais tias niaj hnub no Amelikas niaj hnub tso paus ua kom tsw kom Suav thiab Russia nkawd tawg no mas sib tawg no mas Hmoob mas nej tias cuab tsuas tab sis lo lus nuisance no mas a thib npais mas li kuv hais no kuv tsis paub lus Hmoob txhais li cas na. Tab sis mas yog kuv lub tsev thiab koj lub tsev wb nyob sab ntug kev sab hnub, sab qab kev los xij sab qaum kev los xij, tab sis mas yim nyob ntawm wb lub qab kev npuab wb ncaj ncaj ntawd nws yug nyuj los yug npua, ces cov nyuj thiab cov npua ntawd lawv tso quav mas nws yog cua tuaj pem wb rau nrad ces cov cua ntawd tshuab mus lawm ces wb tsis hnov tsw dab tsi. Tab sis yawg tid mas nws hnov wb tsw paus thiab tsw me ntsis ua zaub mov noj tej no, tsw paus tsw me nyuam mov ab tsw poj niam qhab peeb tej no xwb ces nyaj nws yuav tsis chim. Tab sis cua hliv kiag nws sab los rau wb no ces tsw quav npua quav nyuj ntag no ces wb muaj ntsis chim heev. Ces qhov nuisance yog qhov cov pa tsw tuaj wb yuav tsis tau ntawd na. Ok, ces Suav hais tias kom Russia hais rau Suav tias kom ignore qhov nuisance ntawd no, kom tsis txhob mloog qhov ntawd no na. Ok, ces npaj no nws kuj los piav me ntsis li ntawd rau ntawm uas Suav nkawd ces Lev Lom mas nws kuj reject tej nyuag uas nav qhauj nug tias puas yog nej yuav mus npuab Amelikas li ub li no. Ces nws hais tias cov ntawd tsis muaj dab tsi, lawv txoj kev phooj ywg zoo tshaj ntawd lawm no na. Number plaub piav me ntsis txog Suav thiab Amelikas. Suav thiab Amelikas no ces lawv cov Republican no tam sim no mas lawv yuav txwv no na. Lawv yuav ua ib tsab cai los rau hauv xab phas yuav ban Chinese national from studying in US university thiab college thiab university. Ces txhais tias tam sim no mas lub uas Suav xa Suav cov neeg tuaj kawm ntawv nyob rau Amelikas teb no mas peb tau nyiaj ntau na. Tab sis cov Republican yuav txwv tsis pub cov neeg xab xaj thiab xam xaj Suav no na. Dua xab phob yog cov muaj xam xaj Suav na tuaj kawm ntawv nyob Amelikas teb no no. Ces qhov no yog ib qho uas lawv muaj cai mas nco ntsoov hais tias thaum uas yog nws chiv keeb huam yuaj yog chiv los hauv xab phas no mas xab phas phub theej no mas nws sawv cev pej xeem na. Ces yog li ntawd no ces nws muaj ib khab npua uas tawm hauv pej xeem no tawm tsam, tsis pub Suav cov neeg yog tuaj kawm ntawv Amelikas teb no mas teeb meem no nws tsis me nws loj na. Ok, ces nws hais tias cov House Republican ntag no na yog cov uas muaj qhov legislature no es lawv yuav ban Chinese national from study in the US. Ces npaj no qhov no yog ib qho loj lawm, yog hais tias qhov no phaj li no thiab no ces txhais hais tias yeeb ncuab ntawm nom tswv twb tsis yog tam sim no pej xeem ua yeeb ncuab toj pej xeem na. Ok, vim li cas peb yog niam txiv kwv tij neej tsa Amelikas, cov tid yog niam txiv kwv tij neej tsa Suav, peb cov me nyuam mus kawm ntawv tim lawv los lawv yuav tsum pab hlub pab tswv yim rau, lawv cov tuaj los peb yuav tsum pab txhawb pab tswv yim rau, tab sis hnub no txug tsis pub tuaj ne, es puas yog pej xeem tawm tsam pej xeem mas? Number 5 na, tham me ntsis txog rau Suav thiab Taiwan. Taiwan no ces nyob rau tim Arizona mas peb tus governor tid mas lub npe hu ua Kathy no, Kathy Hope no. Ces nws kuj tau ntsib nrog Taiwan tus president yawg uas Lai Ching-te thiab uas Taiwan lub npaum li xav uas semiconductor hu ua Taiwan Semiconductor ntawd na, ces nws yog lub TSMC ntawd na. Ces lawv kuj sib tham ces sib ntsib qhov no rau qhov hais tias Taiwan kuj tuaj loo thwm ua cov semiconductor no nyob rau hauv Arizona. Ces yog li ntawd tus governor Arizona thiaj li mus rau tid, ces thiaj li qhib seb lawv ua cas. Tam sim no mas hais txog tus lawv hu ua the father of semiconductor no mas tsis yog cov dawb hau, tsis yog cov uas plaub hau dawb no na. Yawg no plaub hau yeej dawb paug tab sis mas nws yog Asia dawb hau, nws tsis yog cov daj hau na. Ok, ces npaj no cov daj hau no mas nws tsis tau yog leej txiv ntawm semiconductor os, cov dub hau yog leej txiv ntawm semiconductor na. Es kuv muab tham li no rau nej, ces tam sim no lawv tuaj tab npaum li xav rau tim Arizona phwj kom cov no tuaj ua semiconductor chip rau peb siv nyob Amelikas teb no no ces peb mam ntsia seb mus li cas. Ces tus governor tim Arizona mus kiag rau hauv Taiwan na, ces mus nrog lawv sib tham hauv, mus zoo, xab dees kev zoo siab rau hauv. Number 6 no piav me ntsis txog rau Suav thiab Iran. Suav thiab Iran no mas Suav hais li no na, Suav hais tias uas Suav tau muaj cov uas nim no, tam sim no mas Suav muaj massive naval ship no, ces npaj no Suav yeej muaj cov nkoj ua rog ntau tshaj plaws, coob tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no rau Suav muaj 700 tawm hnub na. Ok, ces yog li ntawd na, ces uas yog li ntawd no mas lawv hais tias lawv yuav siv cov no coj los mus blockade Taiwan. Tsis tas li ntawd los Suav kuj yuav muaj cov no thiab muab cov technology no thaim thoj mus pub rau Iran thiab no na. Ok. Ces nws piav me ntsis li ntawd os. Ces tas ntawd nws kuj los mus piav hais tias thaum uas lawv muaj cov no ntau ntau li no no ces lawv mas lawv ntseeg hais tias Amelikas thiab Israel yuav ua phem rau Iran sai sai no no na. Ces peb mam ntsia saib ua li cas es Suav thiaj li muab cov no coj los tham li ntawd os. Ces Suav thiab Russia twb poob kas Iran twb sib tham ib zaug lawm, ces ntshe Iran yuav thov yuav nkoj ua rog ntxiv pob, ces Suav thiaj li los mus piav txog qhov Suav muaj nkoj ua rog ntau. Tab sis mas tsis paub hais tias Suav thiab Iran nkawd qhov xam nyas 25 xyoos puas include hais tias puas yuav muaj qhov nqe hais tias Suav yuav tsum nqis Suav cov tub rog mus pab Iran ua rog tawm tsam cov neeg uas tuaj thab thais tuaj tua Iran na. Ces qhov ntawd tham me ntsis li ntawd. Dhau ntawd piav me ntsis txog rau ntawm qhov uas Suav no ho khab nyaim tuas nkag mus rau hauv hav dej mas tam sim no lawv kuj sau hais tias tam sim no mas Suav pom tau hais tias nyob rau hauv hiav txwv no na, cov hiav txwv Suav txawm txeeb loj npaum li pem Suav tuaj ti nkaus rau Philippines tej ntawd tag los cov dej hiav txwv no tseem cov ntses, cov qav, cov ntses, cov khauj khaum ntawd tsis txaus Suav noj no na. Cov Suav coob na, Suav 1400 lab tus neeg ne ces tsis txaus Suav noj. Mas yog li ntawd no mas Suav tseem nrhiav vib thi yuav los mus lawv hu ua diversify China food supply. Mas Suav tseem nrhiav vib thi yuav khab nyaim tuas kom Suav muaj cov zaub mov noj mus yug Suav ntxiv. Rau qhov thaum noob neej no mas nej twb Peb nyob Suav teb mas yeej muaj ib zaj dab neeg Suav tuag tshaib ib zaug los. Ces yog li ntawd Suav yeej tsis pub kom Suav tuag tshaib zaum ob ntxiv na. Ces yog li no no ces thiaj li uas npaj li kuv tham no rau nej. Mas hais txog qhov ntawm no no ces Suav tiam phob mas tias Suav yuav tsum khab nyaim tua thiab mus phav thab nas lwm lub hiav txwv ntxiv thiab kom hais txog lub uas lawv hu ua aquaculture los yog lub uas ua yug tsiaj yug txhu hauv hiav txwv no kom Suav muaj loj thiab dav tshaj niaj hnub no no na. Ces npaj no uas Suav kuj tau tawm los mus thab lees qhauj me ntsis hais txog ntawm Marco Rubio tau sanction cov nom tswv Thaib, tsis hais cov qub cov tshiab tam sim no vim hais tias Thaib tau muab 40 tus neeg Uyghur no xa rov qab mus rau pem Suav lawm. Mas raws li uas Suav hais no mas Suav hais li no na, Suav sau hais tias US sanction on Thai official is hypocrite, txhais tau tias qhov no yog tsis zoo. Nws hais tias Amelikas txhob txwm mus meddle nrog rau Suav thiab Thaib cov law enforcement operation, txhais tau hais tias Amelikas tuaj mus cuam tshuam Suav thiab Thaib txoj kev ua laj ua kam ntawm lawv cov tam luaj. Mas nws piav li no na, mas US State Department no mas nws tau muab restriction, visa restriction rau cov nom tswv Thaib, txwv tsis pub lawv muaj visa tuaj Amelikas teb, tsis hais cov niaj hnub no tseem ua nom tswv los yog cov qub uas twb ua dhau los lawm. Qhov no Suav hais tias nws tsis tseem ceeb, nws tsis yog lawm, lawv txoj hauj lwm tsis yog yuav tsum ua li ntawd no na. Mas hais txog ntawm 40 tus Uyghur no mas nws twb tuaj nkag rau hauv Thaib teb ntawm xyoo 2014 lawm. Nws nyob los txog rau 2025 tau 11 lub xyoo na. Mas cov teb chaws uas mas Suav tsis pub kom muab cov no xa tawm, cov teb chaws li Turkey, Amelikas, New Zealand lawv yeej kam txais cov neeg no mus nyob lawv teb chaws, tab sis Suav tsis kam, ces ua coom kuaj txog thaum kawg Thaib tau ua siab muab xa rov qab rau Suav. Ces niaj hnub no ces Thaib thiaj li los ris lub txim no mas Thaksin hais li no. Thaksin hais mas Thaksin hais tias, vim tias Amelikas rau txim rau Thaib no mas Amelikas tsis muaj cov qhob mus qhob khuam tshiab no xwb, cov no twb tos tau 11 xyoos lawv twb tsis yuav na, ces kawg xa rov qab rau Suav no. Ces qhov no yog li ntawd es kuv muab tham no, peb mam ntsia saib mus li cas. Nqe thib cuaj no Suav tham me ntsis hais tias nyob rau ntawm lub vas nas thiv tag los no, lawv tau xa cov neeg, lawv ntes tau cov neeg Suav uas tuaj mus dag nyiaj dag kub nyob rau hauv thiab dag neeg ua qhev nyob rau hauv Phab Mab ntawd rov qab mus rau Suav teb yog 2876 tus no na. Cov no yog xa rau hnub Friday tag los no. Ces npaj no tam sim no mas hais li ntawd qhov joint operation ntawm Suav, Phab Mab thiab Thaib no, lawv tseem tshuav 2255 tug. Cov no pending lawv yuav xa lub vas nas thiv kuv tham lus rau nej no no na. Ces lawv cov neeg Suav tuaj mus ua phem rau hauv Phab Mab thiab ntawd kuj yog coob kawg nkaus na, yog muab hais na. Cov no tsis yog victim, cov no yog cov perpetrator na, cov no yog cov uas tuaj ntes neeg, tuaj ua cov laj kam ua nom ua tswv ntes neeg na. Ces npaj no number 10 no tham me ntsis txog rau ntawm qhov hais tias uas nyob rau ntawm Suav teb ntawd mas Suav kuj muaj ib lub dav hlau tuaj mus fwv xob ua si sib tua nyob rau nram South China Sea, nyob ze ze ntawm Suav lub kaub Hais Naj no. Ces hais li ces lub dav hlau no nws ya los mus ces nws kuj muaj teeb meem, ces nws kuj los crash landing rau ib lub community uas tsis muaj neeg raug mob thiab, tab sis mas thaum lub dav hlau yuav los mus tsoo coj tsis tau los tsaws ntawd lawm no ces tus nees npes kuj dhia tawm lawm no, ob tug nees npes na. Es qhov no kuj yog ib qho uas Suav ua hais tias Suav yeej cov dav hlau yeej txawj muaj teeb meem thiab, tab sis muaj teeb meem los Suav kuj yeej khoo, Suav kuj tsis pub kom cov neeg nyob hauv av raug tuag nrog. Tsis tas li ntawd los lawv cov nees npes kuj dhia tawm lawm thiab no. Qhov xub thaib no lawv kuj tham hais tias lawv tso tau ib zaj movie cartoon, tab sis mas zaj movie cartoon no hu ua Neja 2 no na. Neja 2 no mas yog ib zaj movie uas Suav ua es Suav muab tso tawm qhib rau nyob rau Suav teb lub ib hlis ntuj vas thib 29 los rau tam sim no. Cov zaj movie cartoon no lawv loo thwm ua yog 80 lab dollar, tab sis mas thaum lawv qhib lub ib hlis 29 los txog rau lub peb hlis ntuj vas thib 17 no tau nyiaj yog 2000 tawm lab dollar. Txhais tau tias yog Suav ib zaj movie kam nplais loj tshaj plaws. Es kuv twb mus saib thiab, kuv twb mus saib hais tias ua li Neja 2 no yog dab tsi no, Tab sis mas lawv ua txog ib zaj dab neeg qub qub. Zaj dab neeg no mas sawv daws yeej piav, Hmoob yeej piav thiab Suav piav thiab es, tab sis lawv rov qab muab coj los ua ka tus tawm ces npaj no neeg kuj nyiam saib kawg nkaus na. Es kuv tham li ntawd rau nej sawv daws es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os, sib ntsib dua na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.